Hnub no ces coj kuv me tuaj ua si xais xus npus na. Lawv tab laj kuj loj loj kawg li. Hnub no ib hnub ces coj kuv me tuaj ncig tab laj, coj kuv me tuaj ua si no. Tuaj ncig tab laj xais xus npus ces tab tom coj kuv me tuaj ua saib khaub ncaws. Nyob pem sab tod. Tab tom coj kuv me tuaj xeem khaub ncaws. Ces ncig ncig tab laj los ces yuav zaub yuav mov los peb noj hauv no twb tuaj tuaj tsheb hnub ces qaug qaug tsheb ces kuv me tias peb noj mov hauv tsev xwb no ces peb yuav zaub mov. Ces ua ntej yuav mus ua si, coj kuv me mus ncig chaw ua si ces muab kuv me teej nab tso. Kuv me tsis kam ces peb txhom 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 ces coj kuv me los tha cuag luag tau twg. Tsis kam kuv tha li, tab sis mas kuv muab txhom kiag xwb. Ces muab nws txhom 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 ces nws zaum tib pob no ces tib tug tas tas los zoo nkaus me nyuam yaus xwb. Ces kuj los lom zem thiab, hnov tau tias yus ua si nrog yus niam ces yeej zoo tshaj plaws thiab yeej lom zem tshaj plaws rau yus li. Kuj zoo siab tias muaj kuv niam ces thiaj li muaj peb thiab. Ces coj kuv niam tuaj mus ua si na. Ua si pem, ib pib pem tso. Koj puas noj tsi na? Noj qhob noom los koj puas de qhov zib? Ces tsis ua li mas, tsis ua li, muab ib toj no xwb. 20 phav no, 30 phav kiag ces. Muab kiag 40 phav nkawd mam rov los tau mas. Hnub no ces yog kuv me, peb tuaj ua si os. Zoo nkauj tshaj plaws. Muaj cov xyoob kab kub niam quaj quaj. Zoo nkauj tshaj. Yuav tog tiag. Ib pliag mam thaij ib qho tim tod. Me, rau qhov lug nyob nce toj puas zoo muag? Thab thab xyoo hom lub neej coj kuv me tuaj ua si npus me nyis. Hnub no yog hnub tseem ceeb ntawm peb cov poj niam ces wb coj kuv me tuaj ua si xais xus npus no. Tus pem no yog tus ua heev tshaj plaws. Tus heev tshaj plaws. Tuaj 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 lawm tuaj kiag. Hnub no tsis pub cov me nyuam tub tuaj, hnub no yog hnub phib xej ntawm peb cov poj niam ces tha kuv me tuaj, me ntsej kev os tsam koj lub siab koj ho qis ko taw. Tshav kub tshaj plaws thiab. Pab ntej lawm, teb chaws no kuj zoo nkauj, lawv ua chaw nyob no thiab, zoo nkauj tshaj plaws thiab. Ces nce roob, nce roob ces nce pob zeb no puag saud. Neb koj yog koj rau qhov siab tsis laib ces koj rau sab no. Mas mas yog koj yuav rau sab koj, twb yog peb yuav mus tom dej no es thiaj pha kuv me rau sab kuv lub siab. Neb mam mam mus. Ces peb nce roob, zoo nkauj tshaj. Thab thab zaum uas lawv nce roob twb yog peb yuav ua nram khaub ncaws ib tab sis mas es peb ho tias tuaj nce roob ntej tso no. Ces peb nce ceg roob kev no lom zem kawg thiab. Thaum ub nej twb nce keej yom. Kuv niam tuav rawv koob ib chim kuv poob qab thiab. Nab koj tsis tuav kuv, koj thaij kuv ib teg. Pais kuv yog kev. Ib chim kuv tsis coj neb ces neb tsis paub mus kom yog kev li thiab. Nce pob zeb pob tsuas. Ua nce qhov no mas tsis tawm ceg fws ob ceg fws mas tsis ntau. Hnub no yog hnub sib txeeb tshaj peb, peb mus si txais npus na. Roob Neej Zeb, lawv hais tias roob Neej Zeb. Ib chim kuv tsom poob qhov tau thiab. Lawv cov ntaiv no nce no mas. Ntaiv no lawv ua ntev los lawv tsis ua kom kev zoo, lawv twb sau nyiaj kiav yom. Sab npaum li no thiab los ces tseem yuav tuaj thiab. Zoo nkauj tshaj. Tshav ntuj tsis tshua pom zoo, tab sis zoo nkauj tag zog. Pom kiag hauv nroog, zoo nkauj tshaj. Muaj kab siab siav quaj zom zaws. Ua lawm, ua sab dhau. Neb koj nyam koj kuv thaij tshiab tag zog. Pog no ces poob qab. Sab dhau. Hlub thiab mas ntshe. Zoo nkauj tshaj. Tuaj txog ntua saum no lawm. Ntsia ntsoov hauv nroog mus cab. Zoo nkauj tshaj. Nres ib teg no tso. Zoo nkauj tshaj. Zoo nkauj tshaj, qhov no yog lub nroog es ua cas tshav kub luaj li tsis pom khav li os. Lub nroog Moos Cab, Mws A Nus Voos na. Sab tim no ces pab hauv tsav tag nrho dawb paug, tab sis mas cas tshav ntuj tsis pom qhia tsis pom khav li. Mus rau sab tom Hoo Hias thiab mus rau tom Dej Npas, zoo nkauj kawg li thiab. Zoo nkauj tshaj. Ces yuav coj nej mus saib. Kab kuv niam quaj zom sab tiag tiag thiab. Qhov no yog lub tsev so. Pais ncig lawm tom no. Ces ncig tuaj mus si. Txog saum no coj cas txias zias thiab. Koj tshaj ua zoo koj poob hauv. Ces qhov no yog qhov ncig mus rau sab nraud. Txog tom hav pab dej. Txhob mus hauv koj na. Tsam ces los koj looj. Zoo nkauj. Es tuaj txog no, taub hau ntsia qis qis yom. Txog no kuj siab kawg, qhov no ces ntsia kiag rau nroog Moos Cab. Zoo nkauj tshaj. Ok, zoo nkauj. Lub sab tim no kawg, ob lub sab tim no yom. Tsis ib chim ces na peb ces peb mus ntawm txoj kev mus tim lawv Hoo Hias ces peb kuj mam ve ntawd pem ncaj xov tooj mom. Tid ne, mus nrog tim cov tsev tid ces siv zog ntso pais pem xwb mom. Nkauj tshaj. Koj thaij kuv, ua kuv zaj nkauj ib tom no thiab mom. Yom, yom, tiag mas. Es kuv tseem txiav phaj rau kuv daim no yom. Es koj mam thaij qhov no rau kuv yom. Ces sib ntsib li no xwb os, ib chim mam li coj nej mus dua thiab. Qhov no thiaj zoo nkauj tshaj plaws li os, qhov no mas thiaj pom khav os. Na koj sim saib, koj saib nws nkag kiag no, nws zoo nkauj no. Qhov no ces yog lub nroog loj tshaj plaws zoo nkauj. Mas ntsia ntsia mus sab pem sab tom, sab tim tab laj lawm na. Zoo nkauj tshaj. Txoj kev qhov no kuj dav dav thiab yom. Nyob hauv ntsia nkaus kuj tsis dav tab sis mas Tab ntsia tsis, nim no qhov muag txaij txaij, ua ntej hauv. Ces zoo nkauj li no sab puag tod na. Zoo nkauj, sab no ces zoo nkauj thiab. Zoo nkauj tshaj. Koj tuav tso ib lwm peb sawv daws ces. Kuv sab hluas cas kuv tsis hle los. Koj pom rhiab muag. Los zaum kiag ntawm lub rooj no ntsia hauv. Zaum kiag ntawm lub rooj no ntsia. Peb zaum no. Coj kuv me tuaj ua si na. Zoo nkauj tiag tiag. No tus cov tsho no, cov tsho no los zoo nkauj tshaj plaws ha. Ua koj zoo mas tshav kub thiaj zoo tshaj los nag. Peb tuaj pem no tuaj. Peb tseem xav mus lub siab puag pem no na, tab sis lawv tsis tau ua kev mus. Zoo nkauj, qhov chaw no tshiab tshiab xwb. Hnub no coj ob tug no kuv peb peb leeg peb tuaj pug, cia kuv thaij video. Tuaj pem ua si. Me nyuam, koj tsis hais ib lo lus rau hauv no li os. Zoo siab, hnub no twb yog hnub niam hnub. Hnub no niam hnub, ib xyoos puag ncig los txog hnub no. Tuaj ib hnub no ces tuaj txog ces kuv me sab sab, hnub no yog ib xyoos puag ncig rov qab. Puag tim qhov chaw uas kuv me tsis tau pom dua ib zaug li. Thawj zaug txawm tias maj npab noj xwb los tseem tsis tau li tuaj li ces khwv khwv ib xyoos ces coj kuv me tuaj ua si. Kuv me tias yus tsis tau kheev pom ces li no ces twb zoo nkauj kawg li no. Ces kab siab sev tsis kab xaiv xaiv os. Zoo nkauj tshaj. Huab cua mas zoo zoo xwb os. Hnub no tshav tshav kub tab sis hnov tau tias zoo zoo nkauj thiab na. Lub tom ntej, lub tom muaj tsev zoo nkauj li no. Ces peb sawv daws sib ntsib no.